Halo teman-teman semua, pada video kali ini saya akan memberikan tutorial cara mengupgrade RAM dari laptop Lenovo IdeaPad Slim 1 yang menggunakan prosesor Ryzen 3 5300U. RAM bawaan dari laptop ini adalah sebesar 8GB onboard dengan speed 3200 MHz. Tetapi pada laptop ini masih disediakan satu slot kosong dan kita akan menambahnya lagi dengan RAM 8GB sehingga totalnya menjadi 16GB. Untuk RAM, usahakan kalian menggunakan RAM dengan frekuensi yang sama, yaitu RAM SODIMM 3200 MHz agar laptopnya berjalan dengan optimal. Kalian bisa cari di toko online agar dapat harga yang lebih murah. Di sini saya menggunakan RAM dari Silicon Power DDR4 3200 MHz dengan kapasitas 8GB, voltage 1,2 volt dan latensi CL22. Nah, kalian di sini bebas menggunakan RAM dari manapun, yang penting frekuensinya sama. Untuk mengupgrade laptop ini saya menggunakan dua alat ya. Yang pertama adalah obeng dan yang kedua adalah sebuah plastik untuk mencongkel. Di sini untuk plastiknya bisa kalian ganti menggunakan pick gitar atau kartu. Oke, pertama-tama kalian balik dulu laptopnya dan kalian lepas semua baut yang ada di bagian belakang. Di sini terdapat 9 buah baut, yang di atas terdapat 4, di atas 3 dan di tengah 2. Oke, di sini saya buka perlahan-lahan. Pada saat kalian membuka baut, kalian harus ingat-ingat ya, karena setiap lubang memiliki ukuran baut yang berbeda-beda, supaya nantinya tidak salah dalam memasangnya kembali. Oke, setelah semua baut terlepas, di sini kita tinggal mencongkel cover belakangnya hingga terlepas. Oke, ini adalah penampakan dari dalaman dari laptop Lenovo IdeaPad Slim 1. Di sini kita bisa lihat bahwa laptop ini tidak memiliki slot SATA 2,5 inci. Jadi untuk mengupgrade storage kalian hanya bisa mengganti SSD bawaan. Kemudian di sini kita lihat ada satu slot SODIMM kosong yang nantinya kita akan isi. Kemudian ada modul WiFi. Oke, di sini kita akan coba pasang RAM-nya. Untuk mengupgrade RAM-nya kalian tinggal cocokkan saja modul RAM-nya dengan slotnya. Oke, di sini kita masukkan secara perlahan dengan sedikit didorong. Ketika udah pas, kita tinggal dorong ke bawah sampai berbunyi klik. Oke, di sini RAM sudah terpasang dengan baik. Oke, sebelum kita pasang bautnya, kita harus cek dulu apakah RAM-nya berjalan dengan baik supaya kita tidak usah membongkar laptopnya lagi kalau ada masalah dengan RAM-nya. Di sini kita cek dulu apakah RAM-nya berjalan dengan normal atau tidak. Oke, di sini laptop sudah bisa booting. Kita tunggu. Oke, pertama-tama biasanya saya mengecek menggunakan Task Manager bawaan dari Windows. Di sini sudah terbaca bahwa RAM-nya sudah terdeteksi sebesar 16GB. Dengan RAM yang bisa digunakan adalah sebesar 16,3GB, karena 600 MB di sini itu sudah diambil oleh GPU integratednya. Kita cek juga di settingan Windows-nya. Masuk ke about. Oke, di sini sudah terdeteksi 16GB. Di sini saya menggunakan software CPU Z untuk melihat
detail spesifikasi RAM yang didapatkan. Sini RAM udah terdeteksi 16 GB, dan untuk modul yang kita pasang tadi kita mendapatkan di RAM manufaktur dari Changchin Teknologi dengan CL19 yang jalan di CL20. Oke. Lalu di sini saya akan menyeting untuk VRAM dari integrated GPU-nya. Di sini kita masuk ke BIOS dulu. Caranya adalah kita masuk ke setting, sistem, recovery, lalu kita pilih advanced option. Kita tunggu. Oke, di sini kita tinggal pilih troubleshoot, lalu pilih advanced option, lalu di sini kita pilih UEFI firmware settings, lalu kita restart. Oke, di sini kita sudah masuk ke BIOS-nya, lalu kita klik pilih menu configuration. Oke, di sini tinggal di scroll saja sampai kalian dapat menu dengan judul UMA frame buffer size. Nah, di sini kan defaultnya 512 MB. Di sini kita ubah ke 2 GB. Oke, ketika sudah diubah, kita tinggal save dan exit dengan menekan F10. Lalu pilih yes. Oke, di sini kita cek lagi dengan menggunakan task manager. Dan oke, di sini RAM-nya jadi RAM yang bisa dipakai itu adalah 13,8 GB, berkurang dari yang tadi karena sekarang integrated GPU atau IGP-nya mendapatkan VRAM sebesar 2 GB. Oke, karena sistem sudah jalan dengan normal, di sini kita matikan apartemen dan kita pasang lagi bot-bot yang tadi. Oke, sekian video tutorial dari saya dan semoga tutorial ini bermanfaat. Sekian, terima kasih.